Hello my dear lovely viewers, norokno haino hai ani channel no lamsok phika, hwnkhe welcome and welcome back to my channel again. Omo wngkha Marina Beach o no, norok ani Marina Beach ni first vlog nukha na, hwnkhe obo khe second vlog. Obo not just second, actually obo chini mane Chennai ni last and second, second and last vlog wngsinai to, because ang chwng aro thangwi onek busy wngkha, mane puila puila to aswk kisa time tongmani ang nono vlog o sajak tongo. Hospital o thangkha hwnkhe hospital o tongna nangkha hwnkhe doctor rok bai malaikha hwnkhe chwng onek busy wngthani, aboni bagwi kunu jaga rogo thangnani time bo manglak, chwng abo puilano uansugwi thangmani ta, amtwi wngnai hinwi saimani no chwng puila no o je jaga kisa misa gana guni ongkhorwi mama jaga ongkhorwi haino nailaikha ta, hwnkhe norok uansugwi mankha na. Chwng tangwi o jaga no jaga phaisukha Marina Beach o no, aphuru bo thangmani ta tangwi phaisukha khe ang nokno sasini. Actually chini main reason hwnkha khe ayang side o chwng thangmani, chwngno ayang side o auto wala tonwi rikha, but obo khe kisa chalokha Marina Beach bo tol bwla ayang side o thangmani, ayang o khe kunu phailiya to joto dokan bondo. Haino just guri guriwi thaichuk mwkhwi rok haino badam rok amtwi rok se phalo ta. Tei ayang chwng fish fry rok chana muchungwi tongmani ta, beach kinaro to phailiya diba, variety of fish manthokya diba hwnkhe fish fry chanai, onek kisu chanai rok hinwi uansugwi tongo ta. Beach kinaro sarik wngkhaino tam tam rok phailiya diba, chajaknai manwi rok hwnkhe bong yangni chwng chai naina muchungmani ta, beach kinarni khe tei like crabs rok, prawn rok, amtwi rok. Hwnkhe aboni bagwi chwng thangmani tei chwngno nokni borok rok bo kwchar hojak tongo, mukta rok de man naidi hinwi, aboni bagwi bo kaisa reason. Hwnkhe tabuk chwng oro chana nai tongo do mogodam. O mogodam khe aswk khe thogo, aswk khe sweet and tender flavor phai tongo ta oboni thoksugo. O mogodam khe mane noromo bwla kwlwio, kwlwini bagwi bahan khe kisa kom sito, kotorma nukphano kwlwini bagwi kwtwi wngwi tongo ta. Hwnkhe a kwtwi, a kwlwio se, kwtwio se wngkha salt rok, spices rok, lemon rok phulio hwnkhe ba thoksinai no bile hai da ba. Hwnkhe oro phaijak obo khe oro fish fry phalo ta. Hwnkhe o jaga norok nugwi mankha na variety of fish rwjak, but o fish ni dam bo alada alada do. Ano naiwi dam bo ta. Jotoni no dam alada alada ta, joto variety of a kwrwi ta oro nukya ta, hwnkhe joto type ni no alada alada ta. Hwnkhe chwng o dogano habwi naikha, but o dogano borok kom hinwi ta. Hwnkhe borok kom hinwi o dogano habmani chwng ayang bwskangni o cameraman bo dogan bwskango nukliya, ayang bwskango nuhurmani chwng ayang bwskang de hinai uklok se hinjak khna a dogano. Chwng yang nuhur tongmani o dogan nugwi mankha na, a dogano chwng aro se borok kwbang, aro se thanglainai hindi hin salai tonglaio ta. Hwnkha hwnkhe a dogano net iko iko taksuk kaham khe camera khaio, cameraman bo kaham khe mobile rok se romliya. Hwnkhe oro thanglaikha do, thangkha hwnkhe thangwi iko chwng tam tam se a order rwkha mun, ang ani mung maya, but ang athok sinio, hwnkhe tei prawn two plates order rwkha ta, hwnkhe a khe jono kaisa kaisa nalaikha, but o a kwrwi de thusi thokya do, mane thoka mun a kaham hwnkhe a kisa nosto wngjak se wngna bo bahai wngwi tong. Abono saya diba crowd no. Je jaga crowd kwbang, je jaga manwi kwbang nukhe no, borok kwbang nukhe no kaham hinwi rok thalaio. Amtwi hinkhe no hamnai hinwi kok kwrwi, amtwi no wngkha ta, thokijak kha ta chwng. Kaham khe obo khe chwng a fish fry chai phaiwi yango ang pani puri nugwi, wngkha dahi puri nugwi tongwi se maliya. Bo khe bhel puri nakha, ang khe dahi puri nakha do. Kaham khe urok norok nugwi mankha glass o, abo khe bhel puri ni wngkha ta, twi, hwnkhe ang abo bai dui dui chai tong. Thokmale thokha se. Hinkhe obo khe next day o khaijak. Oro khe juice rok phalo, shake rok phalo ta. Tei chwng oro juice nwngna hin phaimani se doi konai. Onek variety of fruit juice man tongo oro. Ke, but chwng juice naliya, shake nakha, mango shake. O shake to nugwi naithok khai nugwi tongna, but up to the mark ya, belai khe kwtwi, ang aswk kwtwi thokjakya, chini bwtwi hai se toisu. Hwnkhe oro khe ang tam khai tongnai de, norok uansugwi mankha na manwi no kari pai se dalai phio kainwi. Actually, manwi kari paino ang muitu mankha vlog khaina rwngnani. Kisa misa clip tisai narwkhaile kaisa le vlog o thepai man bwla hinwi chwng Chennai o phaimani ba hinwi uansugwi tesa dawi wngkha video khaigwna hinwi oro phai Chennai o phai tam tam khaikha abono video khaina bagwi ang wngmani ta grocery order rwma se actually obo Blinkit ni abono nokno phunugwi tongo tam tam order rwkha. Koyekta snacks order rwkha, okui phuru rogo chana bagwi hwnkhe vegetable bo koita rwkha, obo khe tamo jani chwngkha omono ang mung pogwi thangkha do, aboni bagwi ano nakar sidi, ang mung saimaliya actually abono ani first time chainai ang a vegetable no, abo kisa chinga type ni ta. Khe aswkno order rwo tei aswkno order rwliya. Hinkhe ang nokno sai rwsina chwng actually Apollo Hospital ni pore Vellore ni CMC bo thangkha do, hinkhe o jaga no video ang add up khai rwkha. Hinkhe obo khe Apollo ni, Apollo Hospital bisingni, hinkhe obo khe mano dinner rwphaimani ta, hinkhe chwng dinner khe hospital ni hoite no nakha. Onek long story, ang nokno ulo se sai khwna rwsini tam tam wngkha, chwng Vellore bo ma thangkha hinwi samani tongo hinkhe nokno. Eko obo khe ang thumani bed, hinkhe chwng chamani dinner rok, lunch rok, breakfast rok khe hospital ni hoite nakha, because oro aro le chwng buini jaga o, buini wngkha o mai tonna charina, actually nokni bo rwphai mano do, borok mana khaiya, nijini ichha se, nwng hospital ni hoite nai chana khe chai mano. Chwng hospital ni nakha, chwng uansukha ta hospital ni nai bo kunu problem wngla, patient ni diet no to hospital ni borok mane abono naisigwi no borok songnai bwla hinwi chwng uansukgo. Actually o patient khe chai se maliya, ang se chasio. Ma ekdom mai twi chai maya wngjak aphuru do, Apollo thangmani actually chwng aswk mane kaham wngkha maliya ta, tam hinai rang to baisukha no baisukha, bai phano chini kaam se wngliya. Rang no khe chwng waisa uansukliya, hwnkhe eko ang oro khe serve khaina baikha. Naidi, chapati manthogo, rice rok manthogo, tam tam manthogo. Oboni pore kheno chwng CMC thanglai wngkha, nahadi eko Apollo 1 month ni upor tongwi se teisa CMC o ma thanglai sukha Vellore o. Kaham chaya wngwi Apollo o do, hwnkha hwnkhe oro bo chwng 1 month ni upor tongkha. Hai phano ang abo norok bai ulo discuss khlai rwsinai, ulo sajinai nokno. Hwnkhe tini ni bagwi amswkno wngsinai. Ang ani video no oro no paisinai. Norok ano hai kheno support khai tongdi. Bye bye.